wabarakatuh. Sambah tetumpah balimbago lah nyato batampu adai. Dek tarih pandangan mato pidoman lah tibo di nantarang. Agak jajih lah sesuai uko jejangko lah basu. Cewang juruko bangu kasui malantiang mahadang tampuak tentu kebuah alamainya. Tapi sama tampun baik itu. Alo jo patik nak jantingga, lelo jo tampan nak tabau. Puji jo syukur pada Allah. Salawat jo salam pada Nabi. Dianjuang sambah di patinggi. Ampun jo maaf basarato. Di malam semalam kini, hari elok ketika bayak bulan tampak janjian sampai ukulah tibo di jangkaunya. Datang kami balik ke hadapan dosa anak nama samu untuk ulang kaji. Jo mungkin selarik salamonang ko nak jan talatak cendoba kalai kita ansu menyudahan. Aku di sebelah hambo ko lahado udah Cendra Rajo Intan. Kami pemukasih kama saluang meninjau ya dah. Iya meninjau. Bak kata orang nak janta putih ya, nak janta putihnya, jan hilang aja. Tuh. Awak ulang ikunan bedonya ko di dusana ambo. Menangikan doang mencari jajak dilipu jan malam. Aba gini kira-kira. Iya nada. Jangan sampai dilipu jan malam jajak kok. Apalagi beliau kan kemanakan dek mak sawirtan mudo. Iya. Di lah sepatutnya awak mencubo mau ulang-ulang lagu-lagu mak sawir balik supaya ndak hilang nak supaya anak cucu bisa juga tahu je lagu-lagu itu. Mulia cucunya bisa takana jo berarti yang kuambo seorang seniman, seorang maestro salong klasik. Jadi takana jo. Walaupun ndak salih ya dek mak sawir tarah ya awak. Nyoba itu mah di sini. Kalau nak ada si penggo, kalau nak ada lang kontong si penggo bisanya menyedia lang kan begitu. Iya. Sebenarnya sebenarnya bagi cik orang ko calak-calak pengganti asah, malaki tukang nyetibo. Iya. Anak kita cubo-cubo jelas di sana. Jadilah awak tak tompang jolah ke udara Jointan ko. Awak menompang. Ambo sebenarnya mencubo-cubo lah nya. Bagi cik orang ko calak-calak pengganti asah ko. Malaki tukang nyetibo, kita cubo-cubo jo dewa kontuang pemirsa awak nak lupu dengan jaso-jaso seorang maestro salong klasik. Sampai lagu-lagu meninjau kok kan lain pula keliti enak Jointan. Iya. Awak coba lah. Salam lah kepada dusana awak atau anak pisang ngomong ko. Nan barado di Bukit Tinggi anak Mas Sawir. Sirina. Anak beliau ada tu. Cojo manciko-ciko YouTube itu ko. Kuliah takana adanya mendiang salam lo dari Cindun Rina. Ya. Tonton ko balanjina.
rasa lekanan kaduang mereka bernialan dan jua anto siginya lamanya ayu di malanyo aja jangko lah basi. Aduh sanak pananga kasedolahnya. Bukan ko sarok sajo kudu sanak. Sarok ko ado silaronyo. Sapu kan taruh kailama. Bukan kami marato-rato sajo kudu sanak. Iyo. Esua untuang ado kagunonyo. Ambia katelong kapideman. Dapat itu cendon. Kontuang le ado kagunonyo bagi dosana awak nan di kampung, nan di rantau. Kadang-kadang ado dosana awak nalalamo di rantau, ado lampe 10 tahun di rantau. Iyo. Inyo mengerti bahasa Minang, tapi cara menyampaikan tuh ndak tahu. Iyo. Contoh merantaunya di Malaysia, misalnya sana ambo, ado tuh sana ambo. Inyo mengerti, tapi inyo suku tetap cinta dengan kesenian Minang kok. Sehingga kalau menangau saluang di YouTube ko, inyo sabanaco, inyo danga, inyo manuang mana. Karena takuinya bisua kalau seandainya
pulangnya ke kampung, ndak tahunya bahasa Minang lain. Tuh. Itulah di sana. Sengaja kami hadirkan iko di sana. Katando malinggang babuah tangan. Iyo. Kok bajalan tentu babuah bati. Kok pulang tentu ado pambau. Iyo. Ikulah katando cintu gitu kadu sana gitu. Nyo orang Minang. Iyo. Tapi di bawah dia orang kayaknya merantau jauh. Iyo. Jauh. Berarti kan orang tu tetap cintu karena Minang. Betul nak Cindon? Ayo. Untung-untung sekali-sekali dapat juga menyelau kampung balik. Iya. Yo bantu-bantuannya kok awak lah di kabek dek waktu ko mahajentan. Iya betul iya. Jadi pokoknya kok talan tolek kan naik kok talendo dekat turun kowe. Iya. Pun dimintakan satu maaf kepada nanda samu. Samo banyak gitu kanan bayi sekali gawa baribu ampun edisi kini wak tutui dulu. Iya. Untung-untung ada masuk wak sambung puluh. Iya. Banyak maaf dari kami. Assalamualaikum Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.